Tini kaisa bishesh karon ni bagwi ang tini kaisa ani Facebook o kaisa obo khainani ma phaikha. Thangnai 16/6/2025 je ing Monday o takhuk Kiron Debbarma kaisa kok thumnai Serang Chatini. Bong Kiron Debbarma chini kaisa Bangla ni news channel ni je Facebook ba news YouTube ni je khobor thumnai. Bo bai je kok salaimani. O bisoi twiwi actually bo ani name jebabe koyekta je YouTube channel, Khorang Nini Ani YouTube channel o, taibo News 24 Network hinwi kaisa Facebook page, o jaga o bibhinno babe bong ani birudde othoba ani allegation jebabe sariwi tongo. Ebong er age bo bibhinno babe ani assembly, ani 5 nong ADC area ni baire rao bo visit khlaio, othocho buini area, obo bo ani area go rao bibhinno babe allegation khlai bo ani birudde kok sai tongo. Plus, bibhinno somoyo bo ano rang chao rao hinwi ani birudde news o bo khlai tongo. Tini buini dophani kok, buini dophani buru rokni chokranto bai bung omo hai khe ani birudde khlaimani obo actually khub kha sanani kok, nijeni jati, nijeni dopha wngwi kaisa nijeni borokno obo hai allegation khaimani obo belai khe chaya. Ang poilano sana naio je o channel o je poila suru wngmani khe actually bung ang bai age theke ang bai bhalo somporko tongo. Bhalo somporko goto assembly nirbachon o bo ani loge tongo. Bono ang ja nangmani rang poisa bo rijak. Ebong election harimani pore tai waisa bo ano rang bio, gari swnamna, gari nosto wngkha hinwi, kintu election haraimani poreo ani oro rang poisa kwrwi bono rwmaliya. Tarporeo bo o din theke ang bai bo bisinno wngwi thangkha, kuno jogajog naliya. Actually ang ichha tongo nijeni borokno rinani, kintu ang rimaliya. Jar karone bo o din theke ang bai kuno contact kwrwi, ang bai kuno kok saliya. Tini sana kwlaio je Rajib Debbarma hinwi mung kaisa, Rajib Sarkar hinwi kaisa Facebook ba tamjani channel, ang obono muito kwrwi, Voice 24 de na tamjani channel o bo khobor thumwi tongo. Ekdino chini EM Robindra Debbarma bo 5 kilo kaisa SB school inauguration khainani bagwi bo program khaikha. Actually oro ang kuno siya. Tini Robindra Debbarma bini bibhinno somosyani karon bai, osusto karon bai phaimaliya, ano phone khairikha, nwng oro inauguration khaidi. Inauguration khaini thangtani oro ang to actually o school ni sombonde ang siya, obo khlaio. Borok je chini Kiron Debbarma je jeta borokni je kok salaimani voice record ang khnakha. Obo ADC ni kam se, ADC ni inauguration khaitani Shambhulal chini bidhayok MLA saheb ni mung tamni phai Kiron Debbarma je media wansa Rajib Sarkar no je bo je samani ang khnakha obo bo. Emonki borok news kaisa news channel malik wngwi joto news channel ni jara khobor thungnai wngthok, news wngthok, news channel wngthok, je kuno channel, YouTube channel jotono chwng sonman janai rijak ase. Je sangbadik ba news channel ni jara obo khainai rok borok gonotontro choturtho stombo chwng joto sonman rwo, jotono chwng respect khaio. Kintu je jaga tongtwi twi gonotontro choturtho stombo tongtwi tongtwi twi je kaisani prolobon bai, kaisani lobh bai ba kaisa contractor samung mankha ba bono kaisa 10% rang rikhe o kok bai tini buinoro rang lalagwi chuwak lwng lwngwi, arak lwng lwngwi kaisani birudde nirdos opoprochar khainani obo actually gonotontro ni choturtho stombo ni aotar baire ebong obo o aotar dinya. Jar karone oro ADC ni school jeta udbodon khaimani, kasai naikha joto nimno mani kam, ADC ni school wngmano, construction work state government ni, abo PWD ni kam. Ebong oro ang nije ani statement oro news o naidi, bibhinno channel o nainai, ang kebono dosarop khlaiya. Jara construction kam khlaina, ang MLA ni bungbo oro khuya. Taile Kiron Debbarma o news channel ni malik no keno aswk bo kaisani news channel bo rikha koi koi bibhinno channel o bo rikhana thik ase, obo ang manekha. Kintu bo je bono BJP ni chwrai rok jole jai tongo, tabuk ter mannai, Hongso Tripura bipod porle, bipod porle chuna dibo, aro hinwi bo buini dophani buru rok bai je obo khlaimani, BJP ni chwrai rok jole mani bo bai khe sika. Oboni bagwi ang kaham hamya ba ang chaya khaio, chaya khai de khai khaiya, norok bini voice recording o norok proman khlai di, norok khwnai nai di bini voice recording Rajib Debbarma bai kok salaimani. Aswkno saka, ang norokno jotono koyo, soboni dos bedos norok bibechona khlai, bichar khlai nai di, norok jara nai tongnai lukurokno, bo buini dophani obo bai rangni lub bai, poisani lub, prolobon bai construction kam mango, kam phago, sobono kam phago bo chwng sio, ebong bo bwswk taka rang lakha, kam phalwi obo sio, ebong bini tongmung khetre bibhinno jaga bini oboido osamajik ni kam ni bepar twibo bo sio. Ang tai phano ang bini besia bo bai ang obo hai salainani naiya, bo ani suto bai, bo jodio bo tao phano ang bul wngkha hinkhe ani kuno apoti kwrwi, bo kintu norok kaham hamya sob kaham sob hamya. Bo sago proman dithung, ang obo hai samani ang proman rwgo, norokni voice record o khna di. borok tam salai. Kaje norok kaham hamya norok bibechona khlaidi, nai tongnai lukurokno, o hani Tiprasa rokno, joto somajni borok rokno, jara buddhijibi, subo buddhi sompurno borok rokno ang koyo. Omo hai khe je kaisa khobor thongnai ba koktun thongnai hisabe bo kintu omo hai khe khaimani obo belai khe chaya, obo belai khe ang kha saka, obo o Tiprasa rok jara Tripura rajyoni chini Tiprasa tongnai rok, jara bibinno channel ni jara nai tongnai rok, jara news rinai, jara Khorang Nini Ani channel ni ba YouTube ni je channel ni je malik, ang bono bo kaham khe sinio, bo bo bibinno babe obo laya jar khlai je omo hai kok samani, hoito ba kok satani bibinno babe slip tang onno borok bai kok satwi phano obo record wngkha. Actually, ang bono o dino himaniya, bibinno babe onno borok bai jolijak dai kok samcha obo slip tango, norok sab gam sab chaya, norok obono bichar khai naidi ebong voice no norok khwnai naidi. Hambai norokno joto. Rajib. Bhai. করো, করো, ইউজ করো, পরে দিচ্ছি। যে সময় বিপদে পড়বা, তোমার এখন তো আয়াত চুমা দিব। দূর, আপনি কই আছেন? আমরা কইরো না। কই আছেন? আসলে ঠিক আছে, আমরা এখন তো আমরা 10,000 টাকা দিচ্ছি, এটা একটু মাল খাওয়ার লাগে। নিউজ দিয়ে হে মরবো এখন। এই নিউজ তো করছে। এখন বিজেপি পোলাপানরাও তোমার উপরে বিক্ষোভ। হালা, এর নাম দিয়ে রাখছে, কিতা করতো? এমএলএ কিতার লাগি নাম ধরছে? তা হংস কুমার হেরা ইনোগ্রেশন করছিল না স্কুল? এই এমএলএ নামে তুমি এটা নিউজ করছো না নি? এমএলএর নামে কি? এটা 49 এর এরিয়াত হইছে। এই স্কুল তো বিল্ডিং ওয়ালা গই ভাঙ্গা। এখানে এমএলএ কিতার লাগি নাম ধরছে? কিতা? এখানে তো ইনোগ্রেশন করছে টিটিএডিসির ইয়ো। কিতা জানি কয়, টিটিএডিসির ডিপার্টমেন্ট। এখানে তো এমএলএ কোনো 49 বিধানসভাত না নি? 49 তাইলে? বিধানসভা হোক না, কালকে ইনোগ্রেশনের ইয়ো পিলারে কোনো এমএলএর নাম আছে নাকি নে? ইনোগ্রেশনে তো নাই। তাইলে তুমি কেমনে এমএলএ রে দোষ দিতে পারছো? আরে বাবা রে, দোষ দিতে কই? এটা তো করছে তো পিডাব্লিউডি থেকে। পিডাব্লিউডি করলেও তো তাহলে, আরে, এমএলএ রে দোষ দিতে না তো, এমএলএ এরিয়াত কাজ হইছে তো না। আচ্ছা, শুনো, শুনো, যদি তাহলে, যদি এরকম যদি ড্যামেজ বিল্ডিং দেখে থাকে, তাহলে ইনোগ্রেশন করছে ইয়ো এমডিসি এরা কিতা লাগে? এখন তো ধরা খাইবো এমডিসি আর উল্টা। আচ্ছা, না, তারা বুঝবো। কি তারা বুঝবো? তুমি নিউজ করতে সময় কমসে কম তুমি তো একটু ইয়ে থাকতে লাগবো তো না? আজ এরা এমনি নাম দিয়ে দিছে। এখন বিজেপি পোলাপানরাও তোমার উপরে বিক্ষোভ। হালা, এর নাম দিয়ে রাখছে, কিতা করতো? এখানে এমনি কোনো, এখানে কোনো ইনোগ্রেশনের নামও নাই, হ্যাঁ। আর এটা এডিসির কাজ। কেমনে আর ইনোগ্রেশন করছে, এটা আবার ইনোগ্রেশন কইরা ছাইরা আবার নিউজটা দিলাইছে। এখানে ইনোগ্রেশন করার পরে আবার নিউজ নাম্বার, বিল্ডিংটা 2 নাম্বার কইরা নিউজ করছে। যেটা ফাঁসবো না নি, যারা ইনোগ্রেশন করছে। যদি বিল্ডিং যদি ড্যামেজ হয়ে থাকে, তাহলে ইনোগ্রেশন করতো কি লাগা? এটা তো প্রশ্ন না। ইনোগ্রেশন করার পরে না চোখে লাগছে বিল্ডিং যদি ড্যামেজ। তাহলে তো ওইটা হইতো না। তুমি পরের দিন তুমি ভিজিট কইরা হইলেও সালে তো ভালো হইতো ছিল না। সেদিনই তুমি ইনোগ্রেশন করছো, সেদিনই বিল্ডিং ড্যামেজ কইরা তুমি নিউজটা দিয়া দিছো। এটা তো উল্টা এমডিসি নামে, এটা তো বদনাম হইব কোন। বুঝছো? আচ্ছা। সেদিনে ইনোগ্রেশন করছে, সেদিনে 2 নাম্বার ড্যামেজ কইয়া হে ওই চিল্লাইয়া কথা কইতাছ। তা নিউজ করতে ওই একটা বাইল আছে তো না ভাই? যদি তো হেরে তুমি সাপোর্ট করলে ও হে আরে, আমি কেউ সাপোর্ট নাই ভাই। তুমি সাপোর্ট, তুমি হেরে সাপোর্ট করছে, এখন হে নিজে মরবো তোমার নিউজ দিয়ে। আচ্ছা, ওকে, যা হইব দেখা যাইব। সব চ্যানেলে, ত্রিপুরার যত চ্যানেল আছে নিউজ হইছে ভাই। হ্যাঁ? হ্যাঁ, পিবি 24 নিউজ করছে, হেডলাইন্স ত্রিপুরা করছে, একলা আমি করছি না। তুমি ইনফরমেশন দিছি যখন তুমি তো আরে কিতা, আমি একলা করছি নাকি এটা নিউজ? সব চ্যানেল তো করছে। তুমি ফুটেজ না দিলে কেমনে পাইবো হেরা? কিতা হেরা কেমনে পাইবো? হেরা হেডলাইন পার্টি আছে এখানে। রাজীব। হ্যাঁ। ভাই। ও। করো, করো, ইউজ করো, পরে দিচ্ছি। যে সময় বিপদে পড়বা, তোমার এখন তো আয়াত চুমা দিব। দূর, আপনি কই আছেন? আমরা কইরো না। কই আছেন? আসলে ঠিক আছে। আমরা এখন তো আমরা 10,000 টাকা দিচ্ছি, এটা একটু মাল খাওয়ার লাগে। হে মরবো এখন। এই ইনোগ্রেশন করছে। যদি ড্যামেজ হয়ে থাকে তাহলে হংস তো কইছে না, এমএলএর নাম কইছে নি হংস? এমএলএ বিধানসভার নাম তো কইছে না। আরে হ্যাঁ, তুমি না দিছো। ওইটা ঠিক। হ্যাঁ। এটা তো তুমি দিছো বাবু। আর এখানে লেখা দেখছো না, টিটিএডিসি? এটা কি এমএলএ ফান্ড বানাইছে নাকি এই রাজ্য থেকে বানাইছে, স্টেট থেকে বানাইছে? টিটিএডিসি করছে। আবার এখানে আইয়া ইএম, পিএম ইয়ে কইরা গেছে, ইনোগ্রেশন কইরা গেছে। যদি এত ড্যামেজ হয়ে থাকে, তাহলে ইনোগ্রেশন করতো কি লাগা? এসডিও থেকে তো এমনি ডাইরেক্ট ফোন করো।